siis ta nii pikk, et tal on muidugi... Siin on põhi all. On vä? Jaa. Oli. Oli. Vaata nii sügavale läheb ka. Ma saaksin kaldata. Ma jäin siia. Ja siis peab keegi pärast teid välja ka minna. Tubli, Krista! Tulge nüüd ruttu! Sa võid... Kuule, ei jõua, seda kopi mitte ei jõua teha, kuule. Tõmba Pepuga ennast sinna peale. Ei taha! Ma ei taha välja tulla ju. No lähe siis oma... Minge ruttu! Siin põhja ei ole! Öelge, mille vees olete! Olen algaja ju! Tubli, Mario! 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 Ruttu! Keegi ruttu! Ärge hoodake! Tubli, Igrid! Tubli, Mario! Tubli, Mario! Nii, teist seal tulla! Hakkame välja tulema! Kõik vä? No laulame! Nii! Mu isama, mu õnn ja rõõm, kui kallis oled sa. Meil ei jää liia jälle, see suure raia ilma väär. Mis mul järvas oleks ka, kui sa, mu isama. Tule! Ja üles kasvatan. Nii, kes tahab kätt saada? Täna mind aidati jäänud ruumi. Mõnus on, jah?